Anlaşmak bir bakış, bazen de seviyorum demektir. Anlaşmak bir gülüş, bazen de bir özür dilemektir. Zor değil, zor değil, seviyorum seni derken bana özür dilemek. Konuşma, konuşma, düşünmeden konuşma, kırma, kırma, incitip beni kırma. Ona bu kadar alışmışken nasıl unutabileceğim onu? Sanki içimde bir ateş topu var. Geçtiği her yeri yakıyor. Ah be Şimanyoz, nasıl da bağlanıvermişim sana. Hep sevdi, sevecek deyip kendini avutma. Darılma, darılma, seven seveni affedermiş. Darılma, darılma, hemen nefrete sarılma. Kırılan bir kalbi onarmaktır. İnsana yakışan, insanca yaşayıp var olmaktır. Zor değil, zor değil, seviyorum seni derken bana özür dilemek. Konuşma,